debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude aka na mangulahosa. Hot do baritanai rodi saleleng nilelengna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, sailehon madihami haporseaon na mangolu, asa toktong hami porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Top pamaroha na ias di bagasan hami, jala pai baru rohanami jala pasitong, sai pahot maha porseaon nami, asa hot jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tatangihon ma patik di debata di minggu ta sadarion, sian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang gotung gabe si sobaon manang si oloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goarni debata yang gosoture dalanna ay honauhum na do sogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui di nonomari ma ulah hamu nasa si ulaonmu. Ala yang goari papituhoni ari paradianani Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangibati hutam. Ai dinonomari do di topa debata, langit dohot tanoon, laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradiananai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nanileho ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringo tu patik nasapului odo. Ahu do Jehovah debatam nina debatata, pargogo na suhatu dosan jala parimas. Siluluhon dosani amana tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niaka nasogoroha di.
Satopotima dosata martangiang mahita. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga taringo tuhasesaan ni dosa. Alani pangalasyo tado ubahen natar tulang Kristus. Jala binahen ni hajahato tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasanga pema di debatan na digijang. Amen. Mare de mahita. Hatani debata turpuk epistel di mengguta sadarion dienet sian Jakobus 5 mamuka sian ayat 12 rodi ayat 10 walu tajahama marsikat soring. Alai parjolo ni saluhutna ale akadongaku unang hamu manolon-nolon manang tu parlangitan manang tu tanoan manang tu panolonan na asing pe alai hotma alai hatamuna olo hotmai olo ai hatadang hotmadang asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong pangatunan namanaw na porsu martangiang maibana. Molo adong namalas ni roha marede maibana. Molo adong namarsahit di hamu di jou maaka situa ni huriai asa ditangyakon ibana. Di dapol maibana dohot miak marhite-hite guarni Tuhani. Dungi pangulun tangyang haporseon manakasahiti. Jala paheon di Tuhani maibana. Sesa manang dosana molotung adong diulahon. Atong masih topotado sama hamu dohot masih tangyangan asa malum hamu. Namargogo situtudo tangyang ni partigor molo di haburjuhon. Jolma dosinia sabang ko dohotita. Gogo do ibana matania. Unang jolo roudan. Jaladang roudan ditanoi. Tolu taon ono bulan lelengna. Dungi diulahi mamartangiang jala dilehon langiti ma udan. Dungi di patubuhon tanoi ma parbuena. Ido sahatna martua doaka na tumangihon hatani debata jala no piopsa. Amen. Marede mahita. Molo
haporsiautai, songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabea siaton di porbadia, adorang suhabuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetarpajal doi bana di hau pinorsilang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata, Jehovah, amanai pargogo nasu hatu dosani, disi maibana pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di ton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot hasan dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging halak nong mate, dohot dihanguluan nasa sudah. Amin. Tabegema kor inahana.
Tabegema titing namasa di Wiyata Saminggon. Tikting Huria Manangwarta Jemaat Minggu 20 Dung Trinitatis 2 November 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara, Saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, ai jalon muna do saluhut nasa napinangi do muna ditangiang muna, anggona persea hamu. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Matius 20 sada ayat 22. Nama ragam sada, tona rapot padita hatopan. Hobar tu rapot padita hatopan naung dipatupa huriatta HKBP, sahat do surat tona sian pucuk pimpinan ni huriatta tuhita nasahuria. Selengkapna boi mata jaha di lembar warta nadong di tabe. 2. Parningotan Minggu Reformasi Dohot Ulaun Nabadia. Di hari Minggu tanggal 9 November 2025 naroon, sahat mahita tu parningotan Minggu Reformasi napa 500 waluon. Domutusi dung sipul parmingguan di Minggu sadari pukul 6.30 pukul sia 30 dohot pukul 10 waluip di patupa huria do pakobasion marulaun nabadia. Tapara debema dirita lau mandohoti perpadanan nabadiai. Tolu, seksi kesehatan. Pada hari Minggu tanggal 9 November 2025 pukul 10 pukul 10 toluip, gereja melalui Dewan Diakonia Seksi Kesehatan akan melaksanakan kegiatan donor darah dan pemeriksaan kesehatan bertempat di Aula HKBP Cijantung. Bagi jemaat yang ingin mengikutinya dapat mengetahui persyaratan yang dibutuhkan melalui informasi yang telah dibagikan di setiap grup WA serta pendaftaran dilakukan melalui Google Form. 4. Ibadah jemaat berkebutuhan khusus. Sebagaimana telah diwartakan pada minggu yang lalu, ibadah jemaat berkebutuhan khusus yang seyogyanya dilakukan pada hari ini, Minggu tanggal 2 November 2025, diundur menjadi hari Minggu tanggal 9 November 2025. 5. Apresiasi ruas namurumur 70 tahun Tugijang. Di Minggu sadarion, di parminggon pukul sia 30 wipon, dung sipul tikting, di patupa huria do pasahat ulos hatuaon, tu ruas namarumur 70 tahun Tugijang. Ima namar ulang tahun sahat ro di tanggal 2 November. Goar Nina Sida, boi mata bereng di lembar warta. Onom tikting marbagas, onom titik sada, tikting paduaon. Naing manjalo pasu-pasu marbagas ma Willy Elman Hutasoit, anak ni Amang Royston Hutasoit nahinan, tubuh ni inang mada uli borumanik, sian huta Jalan Raya Ciracas nomor 47 Ciracas Wek Opat Ciracas Sada, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Novelia Huta Barat, boru ni Amang John Peter Huta Barat, tubuh ni inang Neti boru Lubat Tobing, sian huta Jalan Samosir Sada nomor 3 C Pematang Siantar.
Huria GKPI Jemaat Khusus Siantar Kota. Pamasu-masuod di hari Sabtu tanggal 8 November 2025 di HKBP Cijatung masuk pukul 8.00 WIB. Onom titik 2 Tikting Parjolo. Naeng Majalo Pasu-Pasu Marbagas Ma Zubril Evander Rolin Siahaan. Anak ni amang panaoran Siahaan Nainan. Tubuh ni inang Sotiana Boru Samosir. Sian Huta Jalan Manunggal 2 nomor 38 Ciracas. Wek 12 Sentek Manunggal. Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana. Desi Datubara. Boru ni amang situa Jasmir Datubara. Tubuh ni inang Tiraun Derita Boru Napitupulu. Sian Huta Sei Martebing Tebing Tinggi. Huria HKBP Perdomuan Nauli Sei Martebing, Tebing Tinggi Deli. Pamasu-masuod di hari Sabtu tanggal 15 November 2025 di HKBP Cijatung masuk pukul 10 WIB. Onom titik tolu Tikting Parjolo. Naeng Manjalo Pasu-Pasu Marbagasma Hendrik Maulana Hutajulu. Ruas Naposo HKBP Cijatung. Anak ni amang Manuara Tony Sartana Hutajulu Nahinan. Tubuh ni inang Ida Komsiah Boru Sibarani. Sian Huta Jalan Tanah Merdeka Gang Ali. Wek Tolu Susukan Sada. Dohot Orwana. Deborah Agustini Manurung. Boru ni amang Lefrin R Manurung. Tubuh ni inang Manutun Boru Lubatoruan. Sian Huta Jalan Rawa Bola nomor 10 RT 002 RW 007 Cibubur Huria HKBP Cibubur. Pamasu-masuod di hari Sabtu tanggal 22 November 2025 di HKBP Cijatung masuk pukul 8.00 WIB. Pitu, pelean bulanan keluarga. Amplop pelenan bulanan keluarga tu bulan November 2025 nung ngaradebe di kotak na di teras ni gereja tahun. Terbuat bema jala papungot tama di hari Minggu tanggal sia November 2025 naroon. Marsangap madebata marhite pelean nata pasahat tu huriana. Walu ruas namoding. Nunga jumolo marujungolo sian tonga tongata. Amang Lasman Simbolon, umur 60 tahun, sinoduk ni inang Rosita Boru Pajahitan, na di hari Kamis tanggal 30 Oktober 2025, alamat Jalan Persatuan 2, RT 008, RW 008, Ciracas Wek 15 Ciracas 2. Sai di Pargogo itu watta debata ma keluarga na marhabot ni rohai, Uhud Tibu Tarapul. Sia, ucapan terima kasih. Marhite titingon, Huria Pasaton Moleate, Tudongatta, Nasian Wek 12, Sentek Manunggal, Naung Pasaton satu set bunga altar di Parmigwata Sadarion. Songonima tikting namasa di tonga-tongani Huriatta di bagasan nasa mingguan. Aka tikting nasing boi mata jaha di lembaran titing nadong di tabe. Sai di pasu-pasu debata mahita di sude panggul miton ni ngoluta. Sonari sahat mahita tu acara pasahat ulos hatuaon tu ruas ni Huria na marumur 70 tahun tu gijang. Ditiki hujahami guarni amanami inanami Radema Tujolo Mangadop Lagatan Manang Altar Laos Marhiteon Pinagino Matu Dewan Diakonia Lau Manutun Nasida. Naparjolo Amang M Hasugian Oppunisi Benaya umur 72 tahun sian wek sada. 2.
Inang L Boru Nainggolan, Nyonya M Siobing Opu Liora, umur 71 tahun, sian wek sada. Tolu, Amang P Sihobing, umur 72 tahun, sian wek sada. Opat, Amang Situa MP Situmeang Opu Joshua, umur 70 tahun, sian wek sada. Lima, Amang FTP Silalahi, umur 71 tahun, sian wek 2. Onom, Inang NH Boru Tapu Bolon, Nyonya AP Nainggolan Opu Hotua, umur 70 tahun, sian wek 2. Pitu, Inang EF Boru Lubat Tobing, Nyonya S Manik Opu Andos, umur 71 tahun, sian wek 7. Walu, Inang LM Boru Tagalung, Nyonya T Silitonga Opu Graciano, umur 70 tahun, sian wek 7. Sia, Amang E Simajutak, umur 70 tahun, sian wek 10. Inang R Boru Simarmata, Nyonya M Manalu Opu Marcel, umur 71 tahun, sian wek 10. 11, Amang A Manalu Opu Philip Yose, umur 71 tahun, sian wek 11. 12, Amang S Manurung Opu Leticia, umur 80 tahun, sian wek 11. 10, Inang N Boru Sirait, Nyonya Situa M Siagian Opu Cleo, umur 70 tahun, sian wek 12. 14, Inang RP Boru Aruan, Nyonya SH Hutapea, umur 70 tahun, sian wek 12. 14, Inang S Boru Siregar, Nyonya Asia Turi Opu Queen, umur 74 tahun, sian wek 14. 16, Inang LDE Boru Napitupulu, Nyonya PSH Padiangan Opu Selfie, umur 71 tahun, sian wek 15. 10, Inang P Boru Sitorus, Nyonya R Pajaitan Opu Michelle,
umur 70 tahun sian wek 15. 10 walu inang R boru hutauruk nyonya BF Manulang Opu Alesia umur 74 tahun sian wek 10 sia. 10 sia inang R boru Tambunan nyonya JT Bangun Opu Farel umur 80 tahun sian wek diaspora. 20 Amang E Pajaitan Opu Jemima umur 76 tahun sian wek diaspora. Hakmu akan menginang kita huria hakai besi jantung di Parminggo Tasadarion pasado tama ulos satuaun tu akan atu tuata ruas ni huriata nomor ulang tahun mamuka setanggal 6 Oktober saharo di hari Sadarion 2 November 2025 atau kalau samu memahami mewakili kita sahuriaun pasahaton ulos satuaun tu akan atu tuata na majalu ulos satuaun sabulanon. Diho amang na tua di pasak huriat nama ulos satuaun di ulang tahun papi 72 tahun ima di opu ni si benaya amang M Hasugian marolo polop maho jala martua tujulanon. Diho inang na tua-tua Opu Liora Boru inang nyonya MC Hombing Boru Nenggolan di pasak huriata manuaeng ulos satuau diho di ulang tahun papi 71 tahun marolo polop jala martua maho. Selamat ulang tahun ya. Diho amang na tua-tua Opu Joshua Doli amang sintua MP Situmeang di pasak huriata ma sadarion ulos satu diho di ulang tahun papi 70 sia tahun marolo polop jala martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun amang deh. Diho amang na tua-tua amang FTP Silalahi di pasak huriata ma sadarion ulos satu diho di ulang tahun papi 71 tahun marolo polop jala martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun amang dah. Diho inang na tua-tua Opu Hotua Boru inang nyonya api nenggolan inang boru tau bolon di pasak huriata masadaran ulos satu diho di ulang tahun papi 70 tahun marol polop jala martua maho inang na tua-tua. Selamat ulang tahun. Diho inang na tua-tua Opu Andos Boru inang nyonya Esmanik inang EF
Boru Lumban Tobing. Di pasak huriatan saudara ulas hatuau diho di ulang tahun pa pitu puluh sada tahun. Marolo polop jela martua mahoinang natatua. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat ulang tahun. Diho inang na tua-tua Opu Graciano Boru. Inang Nyonya Silitonga LM Boru Hutagalung. Di pasak huriatan saudara ulas hatuau diho di ulang tahun pa pitu puluh tahun. Marolo polop jela martua maho inang na tua-tua. Asmaruham, selamat ulang tahun. Diho amang na tua-tua, amang Simanjuntak. Di pasak huriatan saudara ulas hatuau diho di ulang tahun pa pitu puluh tahun. Marolo polop jela martua maho amang na tua-tua. Asmaruham, selamat ulang tahun amangnya. Diho inang na tua-tua Opu Marcel Boru. Di pasak huriatan ma ulas hatuau diho sadarion di ulang tahun pa pitu puluh sada tahun. Ima inang Nyonya Manalu Boru Simarmata. Marolo polop jala martua maho inang na tua-tua. Selamat ulang tahun. Diho amang na tua-tua Opu Philip Jose Doli. Amang Amanalu. Di pasak huriatan saudara ulas hatuau diho amang na tua-tua di ulang tahun pa pitu puluh sada tahun. Marolo polop jala martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun. Asmaruhanya. Diho inang na tua-tua Opu Cleo Boru. Nyonya Sintua M Siagian Boru Sirait. Di pasak huriatan ma ulas hatuau diho sadarion di ulang tahun pa pitu puluh tahun. Marolo polop jala martua maho inang na tua-tua. Diho amang na tua-tua Opu Leticia Doli. Amang Manurung. Di pasak huriatan masadarion ulas hatuau diho di ulang tahun pa 80 tahun. Marolo polop jala martua maho amang na tua-tua. Mas matoto dah, selamat ulang tahun dah. Diho inang na tua-tua Opu Alesia Boru. Inang Nyonya Manulang Boru Tauruk. Di pasak huriatan masadarion ulos hatuau diho di ulang tahun pa pitu puluh opat tahun. Marolo polop jala martua maho inang na tua-tua. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat ulang tahun dah. Diho inang na tua-tua Nyonya SH Hutapea inang Boru Arwan. Di pasak huriatan ma ulas hatuau diho sadarion
di ulang tahunmu papi 70 tahun. Marulu polop jalan martua mahoinang na tutua. Selamat ulang tahun. Diho inang na tutua, opu Queen Boru, inang nyonya Sianturi Boru Siregar. Di pasak huriatama ulas satua diho sadarion di ulang tahunmu papi 74 tahun. Marulu polop jalan martua maho inang na tutua. Diho inang na tutua, opu selfie Boru, inang nyonya pandiangan LDE Boru na 70. Di pasak huriata sadarion ulas satua diho di ulang tahun papi 71 tahun. Martua jalan marulu polop maho inang na tutua. Maruham, selamat ulang tahun ya. Diho inang na tutua, opu Mikael Boru, inang nyonya Panjaitan Boru Sitorus. Di pasak huriatam sadarion ulas satua diho di ulang tahunmu papi 70 tahun. Marulu polop jalan martua maho inang na tutua. Diho inang na tutua, opu Farel Boru, inang nyonya Bangun Boru Tambunan. Di pasak huriata masadarion ulas satua diho di ulang tahunmu pa 80 tahun. Marulu polop jalan martua maho inang na tutua. Selamat ulang tahun. Diho amang opu Jemima Doli, amang Panjaitan. Di pasak huriata sadarion ulas satua diho di ulang tahunmu papi 76 tahun. Marulu polop jalan martua Muhammad na tutua. Selamat ulang tahun Ras Marohanya nang. Dihamunakan na tutua namin ang majal ulos satua sadarion na bui mangaruk turuas ni huriata, mangaruk turuas ni huriata majahita. Amang inang omma akan tua-tua ruas ni huria kai besi jantung nama jalo ulus satuan sadarion jala dong do naikon tu bagas nasida pas harota ulus satuani las marohata tapuji matu hata tangyang ta gajang do umur nasida marhai pason nakita pe saluhutna si gajang umur mahita saluhutna horas madihita boy mamang inang mulak tu inganan nabi. Tabegema pujian kor sian ama saroha.
Marede Mahita, Laos Tapapunguma, Peleata 1A, Dohot 1B.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan itu hatai Yesus Kristus, di parsaoran minggu tasadarion, di minggu pa-20 dung Trinitatis, di bohali hita marhiti-hiti hatari di bata, nah dienet sian buku Nehemia bidusada ayat sada saharodi ayat 10 sada. Ujawab ma dihita tapai huti hutma. Di begesi Nehemia parsorion ni donganna di Jerusalem. On ma aka jamita sian si Nehemia, anak ni si Hakalia. Masa do di bulan si Pahasia pa 20 tahun tongon au di huta Susan di bagasan Jabuni Rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian haha anggiku rabdoh deba bawa sian Juda gabe hupauso tunasida pangalaho ni halak Jahudi akan malua akan ateba sian halak na terbuang doh pangalaho ni Jerusalem. Dungini nanasida matuau pasi ni jolma akan tinggal sian halak na terbuang marperdangolan godang nasida diluati jala marhaurahon ainunga marbungbungan akapari ni Jerusalem jala pitu harbanganna nunga ditutung dohot api. Jadi duku bege baritai hudul maau laos tumatangis margudopong au pola nania leling jala marpuasa au do martangiang di adopan nibohi ni debata na di surgo nikuma yali Jehovah debata na di surgo hodo debata na tibul jala na sokal na toktong marningot padan dot asini roha tu halak na maka holongi ibana jala na mangaradu ti akatonana. Saya patinggil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang ni naposomon na tumangyakon nuaeng di hadapan mi borngin do arian mangodihon hala Israel akan naposomi uhud au manopoti akadusa ni hala Israel aka nahubahe kami do pako nangau nang pinopar ni damang nunga mardosa hami. Tung namar rohamago situ tu hami
marparulaon do pakko ala sohuraduti hami tona aturan do uhum aka na tinona hommu tu si Musa naposom. Alai sa ingot mahata na tinona hommu tu si Musa naposom ujuna nidokmu. Molo ditutuk kamu mardosa paseraho kumahamu tu tonga-tonga ni aka bangso. Alai molo mulak rohamu tu au jala diraduti dohot diulah kamu aka tonaku. Nang tung sura naung abolok kamu sahat rodi ujung ni langit. Sai papungokku dohamu siani. Jala mulak kamu buanoku tu inganan naung hupilit bahen inganan ni guarhu. Akan aposom do nasida tongon jala bangsom. Naung pinaluami marhite-hite hagugoon godang dot marhite-hite tanganmu nagugo sahali. Yali Tuhan saya patinggil mapinggolmu tu mangihon tangiang nina posomon do tangiang nina posom akan alomoroha marhabiaran tuguarmu. Saya manupak maho dilaka nina posomon sadarion asa jupangan asli roha au diadopan ni rajai. Ai si tahu anggur ni rajai do au ido sahat ni turpuki. Horas nita kamanginang. Horas kita na di bagas joroon, horas mana kamu akan manginang naik komar minggu dia kainganan mu nabi di bagasta manang dia kainganan na meragam alani tersabat tamuro tu bagas joroon alanya ka ulaon manang alanya ka kondisi ni hai pason. Kamanginang molo marukil hamuaha di baik kamu tahe. Martangiang molo martangiang amin nama jamiton. Alai ulo do martangiang ailos ulo do diakupi tangiangi don aka parung ngutu-nguto nate. Torop do halak. Songon yang dia di gereja ora da ngadong bi. Ya. Molo songon na lamborat. Molo songon na madodoni. Semakin menekan. Sering sekali kita tidak kuat menghadapinya dan akhirnya kita berkeluh kesah. Gabi huingot edit buku detai nomor 500 tolui. Tengok detahya kamanginangi. Nalo jaho odo ngaki. Adong dong marningoti. Rade diho adiani. Saibe refren lah. Ungut-ungut mi paso soho. Ungut-ungut mi paso ho ho maho paso sari. Wasa ikot tersurat di Bukit Deta nomor 500 tului. Ala memang bakko ni hajol maut tado, molo sairo aka parukilon, ro aka naduk-duk, ro habir niton, sai pitor madabu dohita tuaka pa rungutunguton. Madabu dohita tuaka bakko nasai pasalahon. Jala sai patidang diri na tutu. Alani do kami madau mahita tu parung utung-uton. Akainang mololo jahamu dijabu manggulau na kau belum muna ahadullah ibek kamu. Martangiang kau tahe? Ngalu jahu manusi, lo jahu manggosok, lo jahu mangalopa, lo jamu semani panaduk ni amatan asal ya bolokon. Aduk ni akayanakon asal ya bolokon. Dung lo jahamu tar mangalopit tangan dohamu tahe. Aharu tahe. Baima. Soho ungut-ungut mi paso. Ungut-ungut mi paso. Ho ho maho paso saritami. Jadi marsogot molo songoni mulak kamu di akang gulu mula siganu pari.
Lo jahamu soho. Ungut-ungut mi paso. Lopi tanganmu. Tuhan, ia tung pau baju rohani amat tanamion. Molo martapian ibana, unang masal ya bolok ko na nai. Ali Tuhan, molo mangan akayan akoku, unang masal piakon piring nai. Pau barohana asa dicuci piring na. Molo lo jaho, molo marukil ho, molo ta adu pia kahamolon, siulah honot ta ima, lam manggogo martangiang. Ido na pinatiluhon di Sinehemia di Bagasa Turpukon. Ado horoa nasahat ibana. Nunga mulak bangsoi sian habuangan Babel. Nunga sahat si Esra tu Jerusalem. Nunga di Paulina sida mulak bagas joron di debata. Ale saat masyad donga tubuna barita dope namasa di Jerusalemi. Anggo pariki dan ipadinggat dope. Anggo harbangani siga dope. Raja nami, tuan nami. Dan adong dope na cukup sian bangsoi. Jala gariada lamar pogos do tarlumobi ma aka pasi-pasi. Nasodoh terbuang tu Babel di hati hai. HP si Nehemia tongod do di bagas harajaon Persia. Anak kita hidup kolulona si tahu anggur ni rajai. Ada sado tibana baritai. Boado hapor suhon ni bangsoi dung mulak nasida tu Jerusalem. Dung idang gabe marungutungut tibana. Dang di pasala-sala ibana nas bangsona na di Jerusalemi. Aliahan laki di rokok di bangsa Turpuki. Dung di BG ibana. Jadi duku BG baritai. Hudul ma'au. Laos tumatangis. Margudok pongau pola nania liling jala marpuasa au dok martangiang diadupan ni boh ini debata na di surgui arian dohot borngin alanio kamanginang lam maol ngoluon lam rocot ngoluon lam gogo na mandodo ni hita lam manggogo ni hita mar tangiang dang marungut-ungut dang manol soli diri. Maul tak ada pinang toko-toko ningol di keluargai. Sodong adong pihamu nama dokko nama nginang dah. Tahe ati nodo, ati nausol kiat dorok kami to diku ni nate. Au boy mania mulak. Mulu mulak poso hamu dang jupang muna bitong mantan munai. Ala serong kosong oni. Ale maul tak ada pi do ikusilau nota. Lam manggogo mar tangi. Ido doko kata ni detai, ido poda ni hata ni mata, nungarap teh deho nak kindang di parminggo tahun, tung halak namar gogo, dok pesi taonon, positu turohana di debatanai. Tuhan nama naluho sude pangaloi. Tuakai nama jauh suku-suku nate nang pala tu ama. He ada hau marungu-tungu teh. Molo marungu-tungu tamu tabbado gogomuna marang na lam galido hamu. Tabbado semangat muna marang na tabba lemas do hamu. Lima. Olo tori sapat to daging nai disopaikan. Olo tori debu pamatang nai di podumani. Bata bodo pesongoni. Lupai mana seripui podoman apa di tembok. Malapak makan. Dang adong dukke tabba gogo ni halak molo holsoan. Dang adong tabba gogo ni halak molo selesai maru tungut. Ale tak kasih dokon. Tung namar gogo do halak si. Jadi molo halak namar tangi yang tabba do guguna. Nah song na ragu-ragu ya ni bana nakin dung martangi yang gimana mulak mapos rohana margogo mamuse manguruti jadi do tona ni hatani di bata jala gabi gogo dihitai takas dari dokon unok ni minggu tasadarion ditangi hon de bata do tangi yang ni naposona Tuhan pasti mendengar doa hambanya apalagi yang berdoa di dalam kesungguhan hati. Saya hudok do Matius 7 ayat 7 dot walui sotung lupa hita.
Di pasunggul honi do hita kepastian taringo tu nati nangi honi di bata tangiang ta jalan na pinasau na aka ilik-ilik ta. Tuk-tuki hamu ma, lului hamu ma, harus bisa denai. Jadi walunai tak kasih dokon. Galuk na mengalului saya na jupangan, galuk na manuktuki saya na ukabon na diibana. Pasti akan diberikan. Orang yang mencari pasti akan menemukan. Orang yang meminta pasti akan menerima. Orang yang mencari pasti akan mendapatkan. Itu kepastian. Itu gabi gogo di hita kamanginang. Di tonga-tonga di ngulu ni hapor syauta. Alanido unang gabi madabu hita. Tu parungutunguton. Molau apa sih Paulus madoko nakin di Yakobus madoko di Yakobus 5. Unang sahatuna manolon-nolon. Gurang ku halak. Alani boratna. Waduh dia menjadi sumpah serapah. Dia menjadi memaki. Dia menjadi melampiaskan kemarahannya dengan cara-cara yang salah. So tung madabu hita tu akana si songoni. Amin. Jadi ruasnya kayak bisi jantung. Gabelam si partangi yang molo tung diadu pipe aka hamauloni. Napa dua hon parsitutuon partangi yang onido hataridani posni rohata dihagugon do dihuasoni dewata. Mengapa Tuhan terkadang tidak begitu segera langsung menjawab setiap doa kita? Mengapa Tuhan tidak langsung bersegera memberikan apa yang kita minta? Tuhan sedang menguji ketaatan, kesetiaan dan keyakinan kita. Bohado parsitutota. Bohado parsiranggutotta mangidohon akasi pangidotai tu adopan ni di bata. Ido na pinatuduhon ni nang si Nehemia di son. Ini bukan hanya doa sekali. Alita kasdo di surat rakin arian doh bornginau martangiang. Bahkan dia sampai mengatakan kami memang benar-benar berdosa. Kami tidak melakukan perintahmu dan kami terima apa yang telah engkau katakan. Molo mardosahamu abolo konoku mahamu. Tapi kemudian Nehemia juga mengingatkan marpa dan dohali Jehovah. Alai molo mulak rohamu tuau. Jala diraduti dohot diulau kamu akatonaku. Jala mulak kamu buanoku. Tu inganan noku pilit bahen inganan ni guar. Ini kata Nehemia. Memang kami berdosa maka kami terbuang ke Babel. Tapi engkau berjanji jika kami bertobat. Jika kami berubah. Maka engkau pasti akan mengembalikan kami. Dan memulihkan kami. Jadi dalam parsitutuon. Parsirangguton di partangyang oni. Naraku na 2 minggu na salpu depe jamita minggu di hita. Taringot tu si Jakob ate. Dang paluau kuho molo sojolo di pasu-pasu hoa. Jadi ikosong ni do ngolu ni partangyang otam. Na parpudi siya kata di bataon los di pasunggul hotu hita kamanginang. Buhado hita asa dina martangyangi alai laos taulahon aka tangyang tai jala tatangyakon aka ulau tai. Coba jo nanget yang kat tangan ni aka na tua-tua di son. Sedia gudang mahamun waeng na saya marukil martangyang tu aka yanakon na somarhaso tad depe. Pedek pe angkat tamu songoni ati biar mailham. Iya nya ninangan. Adong ko pera dang palah wangkat tangakku amang ibu Tuhani do ninda songoni kan. Porsia mama kamanginang. Digogo hamu martangyang. Alelah sosoi hamu na sida sama laomar tadang. Angko hola ditanya kok kamu do. Alak kaya mana pajupang do si bawa adi do si baru adi saro Kristus padu halihon la sororok kap ni. Alani do los berjuang mahamutong meloroh hamu to para di Selasa masih sukunak kamu ngamu di tahe burumi. Bahasa roh, ada anak nomor 2 dan manguli dope. Ya, maka ada doa, ada usaha. Ora berdoa dan bekerja. Ilo tong nadi dokon di Nehemia di son. Tangyakon ulaumu, ulahon tangyangmu. Ayolah si soma
hudok mau liate tu hita rasa huriau nate. Luar biasa do pakila laku di pesta gotilot tanah di hari Minggu tanggal 26. Luar biasa do dihamu? Huripu do biasa-biasa do rokok kamu. Anggua luar biasa do. Dak pola lani nagudangi dapot. Pola prajoki to munai pe luar biasa do dia. Tahe mudah-mudahan masa ijau udah ngarong namanya komandap polon neraka. Luar biasa. Alai puasa kami boleh taruh kesonari luar biasa. Itulah bagian dari doa dan kesungguhan mengerjakannya. Yakin do sudah do kita martangi yang sahuriaon. Ayolah sudah do kita berjuang marsitu tu mangulah hocca. Nehemia tidak saling mempersalahkan. Dan di doko si Nehemia tu aka bangsa nang mula tu Yerusalemi. Do apa lain dang taruh kamu dang ina. Tapi dia berdoa dan dia berjuang untuk kembali ke Yerusalem. Alana dong go bakko ni hajol mau tasongoni. Ya. Molo jago aumei. Molo sejago halakam mei. Tabu do lopani, tabu au do nakki mangalopai torina. Hurak sirana mada inatar nakki mangalopai torina songoni. Tori lempar hodo kesalahan itu halak. Nah. Baru tabu au do mabeni tabu. Hale orang holak kurak tabu. So kita anak najolo di tiki suruh mangalopai dahan. Mosok mak. Dah ngawa bangonak kini torina do. Hapi mana do mangalopa. Ya. Ale hola pas lopa nei au nakki mangalopa yo mak torina do songoni kan. Jadi ulau taipe para sorata pesta dari minggu ipe. Kenapa bisa seperti itu? Karena kita bersama-sama berdoa dan kita bersama-sama juga memperjuangkannya dengan semua yang bisa kita lakukan. Gabigok lasni roha. Udok kodo tua kadongan anggo dari minggu yang sangau marhali yang tu luar ni gereja niku. Anggo tahun nasalpu marhali yang doa utong. Tu lo patalak go. Alai nari minggu yang sangau marhali yang alai selalak tongau manortori di bagas. Ya. Alai hudok mak buaru teh dia ula di luar ni gereja niku. Rame do amang. Ido teh alana isuk jokona amang alusi hamu ma isena tahan sampai tu potari gabe tahan do harana sida nina. Amang isi teh na para di Coca-Cola teh di juluan. Sampai do mana 1.600 gelas Coca-Colanya habis amang. Bos tu kena sahara di mula kula majalon niku daong nina. Ada kosong dia lagi 10 hari mula majalo Coca-Cola kan. Daong amang ala 2 hari tor huarai do cukup 2 kali tor niku ini. Ya. Lapatan yang dohonok amang inang, ya itulah yang bisa kita persembahkan, maka itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Las maruhata marita kaulau tanata patupai, dan itulah buah dari ketika kita mau berdoa dan kita mau bersama-sama mengerjakannya. Tabu do HP dung sude weki para Dios panganonna. Gay merebilobi do. Arong do weki boto maka siang maka malam tong. Bah tabu do HP songoni tahun naro songoni matong binain narak mas songoni ya. Agabi boy kudangi parade jala boy matu wek nai marsi panganon nate. Coba panitia ya parade honi. Bah hola sahel do mangan cukup ini do. Ale ala wek boros na sida di wek na tong alana wek na itong mangan langi kan ay para di panganon itu wek na itong hepengan tong jadi dia menjadi bersukacita bersama-sama alanido marhite-hitei marparbue matok tong tangyang ta marjakan na taula na tapatupa di bagasang ngulut taon terus paru-paru kilon, hamaolon, di tengah-tengah di sadok ngulu nami, di tengah-tengah di keluarga, di tengah-tengah di ngulu ni pari anak konon, di tengah-tengah ni aka ulon nami sigandu pari, najojot maol, mangulahon aka ulon nami, unang palos madabu hami tu aka paru ngutung-nguton, mabai kami lam gali, alelam manggogo mahami, martangiang, pasahaton saluhut na itu adopanmu, asahon apa turihon ngulu nami. Tong boli hati madiho Tuhan. Buanon nami mahatami. Hanguluhonon nami may. Martangiak kami manoktong. Jala mangulahon toktong akatangiang nami. Ali Jehovah Tuhan nami. Di minggu nami sedero pegok olo-polo plus ni roha kami. Di dahoko gajang ni umur diakana tua-tua nami. Ruas ni huriam hakai beci jantung. Namarulang tahun. Mamuka sa tanggal 6 Oktober na salpu.
Saro di hari sadarion 2 November 2025. Nama rumur 70 tahun tu gijang. Songotada ni mauliati ni rohanami. Pamujian nami, dolas ni rohanami Tuhan. Di pasahat huriam. Ulos satuaon dia kana tua-tua nami. Atong marulupulup jalan martua mana sida totong. Di gijang ni umur nasida. Di hatu tua nasida. Totong nasida marlas ni roha. Maka mulai tiap pasu-pasum dia ke umur dagacangi. Molo tungpe moru gugu nasida. Moru hahi pasonna. Unang paluas gabi moru lasni rohana Tuhan. Tong moliati madiho. Tuho mahu pas gugu kami akan tua-tua nami nama jal ulus hatuau sadarion. Songoni nang akapinop par nasida. Anak boru hela parumain nang akapahopu nasida. Asa marhiti-hiti ngulnya kapinop par naipe. Gok lasni rohani akan tua-tua namion. Molo tung adong akasihol ni rohana sida. Naso harus saud saro dia bason Tuhan. Di ngulunya kaparena konope. Saibu baki rohani akayana kon nasida. Asa ditikina gok lasni rohani akan tua-tua namion. Tong pos marohanami ari Jehova. Tangi honom mudo. Akatangi yang nyakana bosom. Di bagasan Kristus Yesus. Usabaho kami tangi yang elek-elek nami. Amin. Marede mahita, las tapasama peliata, dohot panupahyota tu ulaon, natal ni huriata. Rohani
hurian itu hata, tatangnya koma pelian nang tepapungon, martangi yang mahita. Ali di batama namina di banua gijang, hodo haruan saluhur sileholeho nadingkan dohot nasa uri basa nama uliutus. Hupa sahat hami masyanan ilihom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti. Asahu parasyak kami pilihan non. Pati bulon harajao mu tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, sai pinerbadi amagwarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malam meniroham di banua tangon song na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hangluan siapari, sesa marusanami song panesanami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim.